Bardzo się cieszymy, że jesteś z nami i że razem możemy rozpocząć modlitwę nowenny do świętego Józefa. Wsłuchaj się w to, co święty Józef chce ci powiedzieć w tych dniach. Do każdego rozważania na zakończenie dołączyliśmy utwór, który ma nam pomóc jeszcze bardziej zbliżyć się do tego niezwykłego świętego, a z nim do Jezusa i Maryi. Odnośnik do utworu znajduje się pod tym rozważaniem. Zapraszamy. Nowenna do świętego Józefa, dzień pierwszy. Miłujący Boga. Całe życie byłem pewny, że Bóg wyrył moje imię na swoich dłoniach i trzyma je bardzo blisko swojego serca. Każdego dnia zastanawiałem się, jak to możliwe, że Bóg wybrał właśnie mnie i umieścił w swym planie zbawienia. Właśnie mnie, Józefa, cieśle z Nazaretu. Było to dla mnie niepojęte, że ten, który stworzył świat, włączył mnie w rodowód swojego syna. Nie ustawałem w uwielbieniu, gdy przychodziło mi na myśl, że już w raju Jahwe widział mnie obok Chrystusa i Jego Matki, zapowiadając odkupienie ludzkości. Ja nigdy nie czułem się godny tego Bożego wyboru. Wszystkie chwile poświęcałem Jemu, powtarzając w sercu, że Bóg widzi więcej i dalej. Bóg mój stał się siłą moją. Módlmy się. Boże, Ty w swej opatrzności wybrałeś świętego Józefa do królewskiego rodu. Spraw, abyśmy umocnieni jego przykładem potrafili odkrywać nasze powołanie i nieustannie wzrastać w miłości do Ciebie. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Teraz serdecznie zapraszamy do wsłuchania się w słowa utworu. Święty Józefie z królewskiego rodu.